Loki Agent of Asgard çizgi romanı içerisinde Loki artık kötü adam olmak istemediğinden daha büyük Marvel kanonundaki rolünü telafi etmeye ve yeniden yazmaya çalışıyor. Bunu yapmak için All Mother ile birlikte çalışarak adını temize çıkarır. Ancak zaman geçtikçe Loki annesinin bile ondan klasik rolüne uymasını beklediğini fark eder. Bu her şeyin döngüsel olduğu ve mitin parçası olanların ne olursa olsun rollerine uymaya mahkum olduğu daha büyük Asgard mitolojisiyle bağlantılıdır. Bu nedenle kötü adam Loki olmalıdır. Ancak işler karmaşıktır çünkü bu Loki Kid Loki'yi öldürüp vücudunu ele geçirmiş ve iddia ettiği kişinin gerçekliğini sorgulamıştır. Kid Loki'nin geçmiş enkarnasyonlarından daha çok sevilmesi nedeniyle Asgard'daki birçok kişi bu Loki'yi bir başka kötü adam olarak görüyor. Bununla birlikte onun kaderlerinde öngörülemeyen bir değişken olması muhtemelen diğer Asgardlıları daha da şüpheli hale getiriyor. Üstelik Kral Loki bu Loki'nin peşindedir ve bir noktada onu öldürüyormuş gibi görünür. Neyse ki Asgard'ın ajanı Loki yeni bir bedenle hayata geri dönüyor. Bununla birlikte Ego ölümüyle öldükleri için daha kaotik olarak tarafsız bir kişilik yayıyorlar. Burası birisinin öldüğü ve tüm takıntıları ve cehaleti geride bıraktığı yerdir. Bu durum aynı zamanda içinde sıkışıp kaldıkları döngüyü de bozar ve böylece yalnızca ileriye doğru hareket eden ve kendisini başkalarının olmasını istediği kişi olarak değil, olduğu gibi gören bir Loki'ye yol açar. Bununla artık yalanların tanrısı olmayacak. O hikayelerin tanrısı olacak. Loki'nin dirilişi sırasında Asgard'lar Kral Loki ile savaş halindeyken gizli savaşlar başlamak üzeredir. Ancak Loki bir hikayede yer almak istemez ve Kral Loki ile işlerini bitirmek için kendilerini bu hikayeden çıkarırlar. Kral Loki'nin hikayelerin tanrısı sayesinde huzuru bulmasıyla Loki, gizli savaşların önüne geçerek kelimenin tam anlamıyla Marvel Comics'in bir sonraki bölümüne kapı açıyor. Defenders Beyond'da giren Loki, farklı bir Loki olduğunu iddia ediyor. O, gizli savaşları kaçıran Asgard'ın ajanından doğrudan hikayelerin tanrıçası haline geliyor. Hikayelerin tanrısının çoklu evreni yeniden yazan bir olaydan kaçınması, gizli savaşlar sonrası Marvel evreni distopikon ötesine geçerek bu çizgi romanlarında var olan birçok varyanttan biri haline gelebilecekleri anlamına geliyor. Bu, hayranların bu Loki'yi Thor 24'te kısa bir şekilde yeniden tanıtmasıyla birlikte hikayeler tanrıçasının kendisi için yazdığı anlattığın Jotunheim hükümdarının bir parçası olduğu hikayeden farklı olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte varyantların çoklu evrende hikayelerinin bir noktada örtüşme olasılığı hala mevcut. Ancak şimdilik hikayelerin tanrıçası The Defenders ile birlikte kendi kozmik yolunda ilerliyor. Sen de Nerdverse Chronicles kanalına abone olup videoyu beğenerek gerçekliği değiştirebilirsin.